Hulanda último añanan a kuminsá enfoká mas riba nan propio papel den historia di sklabitut komersial transatlántiko. Nan a ofresé un eksposishon ku ta biahero, el a biaha pa diferente pais. I awor ku el a yega Aruba, i na Aruba tambe el a biaha diferente kaminda. El a kuminsá na Biblioteka Nashonal na San Nicolas, el a bai Educampus, awor ku ta na Museo Arkeológiko Nashonal Aruba. I despues el a bai Skol di Arte un biaha mas i finalisá na Archivo Nashonal Aruba. E ta keda mas o ménos un luna, e ta keda te dia 20 di novèmber. E importansia di e eksposishon akinan ta, ku kada kaminda ku bai, kada organisashon ta pone su propio, bisa, toke. Anos komo museo arkeológiko ta duna tambe perspektiva por di relashon ku indjannan òf indígenanan, sklabitut ku a kuminsá spañónan den Karibe i tin otro storianan tambe pa konta di nos propio hendenan. Na 2008 kaba tabata tin un eksposishon ku yama Herensia di Sklabitut na Aruba. E tempu ei, bisa, komunidat no tabata asina reseptivo i mientras tantu nos a sigui investigá i tin mas investigashonnan ku ta ser asina. Anos mes e ophetonan, nos bisa, nos ta mustra pueblonan pa nan por tin un idea kiko esaki kiermen kon e katibunan a pasa. Pa nos e tambú ta un elementonan ku ainda tin den nos, bisa, nos kultura di awendia, ku ta bin di orígen afrikano. Bisa ya, mi ta kere ku p'esei tambe nos tin un persona, bisa, ku ta animá e anochi, ku ta usa e tambú komo instrumento, bisa, di herensia di sklabitut i tambe tin CD ku músika di tambú. I Vicente Ras ta un personanan ku ainda ta praktiká, bisa, e kanto di tambú i ta parti di nos kultura tambe. Tin tambe ta importante, tin un dokumentario di 20 minüt di famia Ecury, ku realmente tambe tin un rais, bisa, di orígen afrikativo. E personanan por bini libremente entre 9 pa 5, djaluna pa djabièrnè. Si gruponan ke bini, nos ta preferá pa nan no tuma kontakto ku nos via nos website i nan tin un info mana manaruba.org i nan por hasi un sita spesífikamente, sita pa grupo. Pero persona individual òf grupo chikitu por bin di djaluna pa djabièrnè 9 pa 5 straight.